Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya National Education Board añára báiyain bainní. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya National Education Board añára báiyain bainní. Rohingya zuban leko foro, Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Mehnot goijjé behisab, morhum Maulana Faruk sáb, mehnot goijjé behisab, morhum Maulana Faruk sáb. Ei zuban loi sinta fikir gorí giyé raite din. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya zubanor murobbi Haji Sáheb Abdur Rohim, Rohingya zubanor murobbi Haji Sáheb Abdur Rohim, mastor Hafez Ammo Safo murobbi asé foti. Leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya National Education Board añára báiyain bainní. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya fannar nesabi boi, first class dóra ói giyé goi. Rohingya fannar nesabi boi, first class dóra ói giyé goi. Eskul modorasar forar boi ennin, boi ennin daimi. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya zuban fan, Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya National Education Board añára báiyain bainní. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Tafsir hadisor kitab ól leka giyé ei zubanot. Tafsir hadisor kitab ól leka giyé ei zubanot. Aró leké sainsor kitab loi Rohingyar zubani. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Foraibólla Rohingya fanna, sairgán eskul loiyé bena. Foraibólla Rohingya fanna, sairgán eskul loiyé bena. 25 lota modorasat fora in fura furi. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya National Education Board añára báiyain bainní. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya fonná forar usul, Bishan Community School. Rohingya fonná forar usul, Bishan Community School. 200 logo wala center, 200 logo wala center, in Rohingya fonnar torkib. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif báiyain. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif. Offline ot online ot cíker 3 lak plus manúic óle. Offline ot online ot cíker 3 lak plus manúic óle. Incállah taratari fura koum zaiboi cíki. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif báiyain. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif báiyain. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif. Rohingya fonnar loi imtihan, aijja dibo tarare enam. Rohingya fonnar loi, Rohingya fonnar loi imtihan, aijja dibo tarare enam. RNB r zimmadaror zal beci kucíc gorí. RNB r zimmadaror zal beci kucíc gorí. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif báiyain. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif. Rohingya zuban lekí fori zargói ehón torki gorí. Rohingya zuban lekí fori zargói ehón torki gorí. Rohingya National Education Board añára báiyain bainní. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif báiyain. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif báiyain. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.